Kabayatan ti naulimik ken kinaimbag ti turog dagiti residente ti Inner Linasin Zone 1 Bangged Abra naalaan ti CCTV ti presensya dagiti dua a lalaki iti abay ti dua a tricycle pasado alauna ti parbangon idi Kalman Hulyo 1. Ti maysa ti nangiparada ti motorsiklo idinto ti maysa a nakabitbit ti botelya ti nagdiretso iti baba ti tangke ti maysa a tricycle ken mapapati a nagkarga ti gasolina. Makita pa iti CCTV ang maipagarup nga inubra na metlaeng daytoy iti kaabay na at tricycle idinto nakabantay met ti kadwana. Istorya ni Irene tumanaulan dagiti aso iti dayta a kanito ken saan na ninamnama nga damang gargaraw ti tricycle ti anak na nga ipaspasada ti asawa na ken ti tricycle ti manugang na ngagpada a nakaparada iti sangwanan ti barangay hall asideg ti balayda. Bigaton makita min nga ada gasolina. Di makaring daytoy kadwak ti banda alas 7 ti bigat. Magangot ti gasolina, ma'am. So di pan nakinita di ko nagparkingan di nga tricycle. Naibol lang ti gasolina, ma'am. Nagpabara kami no si ma'am nagidep. Apa nga gidep ko na dati ko no nagpabarak ti bigaton sa Kagdigos. Kwa amo gididep apa nga gidep kita ti kwa na open yung close na di kwa tangke. Naka-close. Naka-close kami nun ma'am ka. Close di reserve na di lugang ko. Di kita ti baba na nauksot di kwa. Sungalino katak. Awan ti kargana. Tapi nga awam mo ko nagpultanga mo ti malam ko na. In-check dati CCTV da no ada napasamak apa nagtakaw wenno na ibelang laeng ti gasolina. Agingga nakita da dagiti dua nga individual ang mapapati ang nagtakaw ti gasolina. Pampasada ti maysa at tricycle, idinto pang service met ti manugang na ti maysa. Kan adda pwede di bote nga plastic kan kung inusardag di ma'am. Di nangitayaan da lang. Inwara da pwede di yan tarwangan. Hindi di check ko ma'am awam mo tigas na di tricycle ko. Pultang talaga nga basit lang ti yan napakapunuan dito tanga ko lipyas nga minno ko. Manulan na batin sir? Basit lang ma'am, di reserve na laeng. Yan o Bramon sir? Napialang tayong close na mutlaang. Yan o Bramon, di patakawang ka? Agungat ako naman ka pa. Nagdaman nagitag tatakawang ko na. Tapa. Iti sabaling nga ala ti CCTV, nakita ti panaglabas a panagserek, ken panagruar iti lugar ti riding in tandem. Kabayatan na, naamuan ni Irene a naibusan ti gasolina, ti may sapay a pampasada at tricycle, ang nakaparada iti abay ti barangay hall, idi mapan agitulod ti pasahero na. Mapapati anatakawan metlaeng daytoy ti gasolina, kagiddan ti tricycle da. Saanen adamo da Irene ti matakawan, saan dameten nga en-report daytoy iti pulisya. Ngemket di, nagipakabit da ti CCTV ang nakalaan dagiti dua ang mapapati ang nagtakaw. Talaga nga inikan mi ti kastan ma'am. Tabakano ipidwada, ipiloda kan adu ti kwakan adu ti matintinagan ti mababati ti tricycle ma'am. Di karga to bing kada kwakot iso ti pacheck da kanyami. Kasi na po Diyos matuntunan da di tricycle nga nakabatsyanda nun niya tinabati da. Patsyenda asaan amay maysa ti akin aramid ti panagtakaw iti kalabes ken kadagitoy. Kalikagumda maikan atensyon ken maaksyonan kumati pasamak tapno saanen apa ulit-ulit ti panagtakaw iti lugar da. Kati kalikagom mi kumaa, pukot kwa DJ maksyonan kumati dagitoy agpagna nga rumwar umunog ti idis oras nga rabii. Tahanda nga rumwar umunog dagitoy kwa no hanga importante ti panda iwaran baka pandalag gatang taara kada ko ay sureje ti delikado ngamin. Di tay mamo nagsisiim kada ko ma'am. Di lang ati kayat may saon. Dagi nagtakaw ti gasolina, nya ti kas nakalikagong mumad. Ke ano mabalbalin ko ma'am ke matiliwan ko mamo ma'am ta sungbatan na adi ko. Ken sangun na retang inaramid na ma'am. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.